Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwanul muslimin muslimat, pendengar yang berbahagia, alhamdulillah wa syukurillah. Tasyukur si mappuji tenringangka sarianna Puang Allah Ta'ala. Ada mungkangka nasi kuritu napasuruntuki, iyanna iye subuh mabbarakkae. Karena acara Dialog Klinik Kalbu ri Radio Suara Sadia untuk subuh maka 27 Ramalang 1426 Hijriah. Dan alhamdulillah, kasi gurutta melo baliwi pakkutana kewe ritarima. Yang melo ribahas ri wettuewe naritu pakkutana pole ri alena Pak Subandi. Selamat untuk Pak Subandi di Kera. Ya. Pakkutanana, engka siddi tau ripakawingi atau ripanikkai ri to pajajianna dengan pacarnya atau nasipoji, tapi iyaro essoewe tappa engka to iyaro siddi nasipoji, nekia ro nasipoji ro dalam keadaan monro darai, dalam tampui. Iya. Jadi, iyaro wettuero kedoi kawing iro buarne ro sero. Ya. Iya. Pertanyaannya, iya, wedding ga iyaro siddi uruwane kawingi dua makkunrai lalenna sessoe? Iya. Iya, makkoro pakkutana. Jadi, kalau masalah akkawingenna tauwe, siseng, wekka dua, wekka tellu, arega wekka eppa, sesso. Iya. Iya. De'sa namarigaga wedding. Iya. Iya, iya. Syaratna, de'pa gaga binena yonaro. Iya. Umpama narekko engkana binena tellu. Iya. Nakkawingi iyaro essoe seddi, berarti eppani. Eppani. Jadi, de'na wedding kawing wekka dua, nasaba, iya, lebbi tu. Lebbi. Lebbi. Ya, na de'na wedding mappamaroi tauwe, lebbi, iya, boleki eppae. Iya. Nah, de'na wedding. Iya. Nah, jadi narekko nappai kennana mappammula kawing iyaro essoe, nappana kawing. Iya. Ini pertamana kawingi. Iya. Nasaba iyanaro iyanaro tomatoanna ro. Iya. Nekia namanya pergaulan, akibat pergaulan bebas. Iya. Engka makkunrai pura napattampuki. Iya. Namanuntu makkunrai. Oke, kawingi. Oke, kawingi. Makkeda, ko kawingi ro suamiku ro, wedding moga iyarega de, de, iya, kawing no. Iya. Cuma masalahnya ro, akkawingenna ro, iya, lapong orowane de ro, melo tongeng muiga, iyarega na de. Iya, iya. Ripassami kawing, ada istilah kawing paksa, namo tu kawing tu nassa. Iya, iya. Iya. Nassa. Iya, nassa. Iya. Jadi, makko kedua, kawing tu sessa, kedua, keempat, de namarigaga. Iya. Yang persyaratan seperti yang saya katakan tadi. Iya. Nah, jadi melo kawing mabbekka dua, so ipassami kawing ala rapanna, de tu nassa ro. Iya. Demi tu nassa narekko elona iyaro loroane kawing. Kawing. Ku ipassami kawing, ya, de nassa kawinna. Iya, iya. Ya, koro nonna bicara sesena ro agamata. Inarekko, iya, bicaranna sesena ro makkunrai mattampu'e naikawingi. Iya, iya. Makkunrai mattampu rikawingi. Palebbi cedde pole toronna. Pakkutanana. Pakkutanana. Iya, iya. Maga hukumna ro makkunrai narekko mattampu'i naikawingi. Iya, iya. Makkeda, ko menurut pattarona mazhab Syafi'i, iya, essa kawinna oroe, iya, narekko, iya, nakawingi seddie makkunrai mattampu. Iya. Artinya, ko matu iyaro makkunrai najajianni tampu'naro, iya, de'na nakawing pemeng. Iya. De'na nakawing pemeng. Oh. Alasanna, iyanaritu, iya, seddiwe anu hallala, de'na rihalangi ri seddi anu harang. Iya. Sa tampu'na denre makkunrai ro, tampu harang. Iya. Tampu harang. Tapi kawinna? Kawinna halala. Halala. De'na, sama kawinna. Oh. Abeda narekko ero makkunrai mattampu'e. Iya. Lakkenna to pattampuki. Ya. Naluru itelleki lakkenna ri wettu mattampu'na, nengka orowane lokka kawingngi, de nasa, nasaba de namopa tau. Oh, iya, iya. De namopa tau. Iya. Nah, iyaro bedana denre. Telle siddi. Telle siddi. Mutu telle, telle sampai nasaba anu halal no tampu. Iya, iya. Anu haram. Oh. Karena, jadi, iyanaro sabana tu, kulenaro masyarakat telle denre. Iya. Kita merinci sedikit. Iya. Makkeda kita la ero telle ero, telle to mattampu. Kita to telle to mate benena. Iya. To mate lakkena. To mate lakkena. Kita to itelle nasaba massarang. Massarang. Oh, iya. Itu beda hukumnya sih, itu ero. Oh, tapi nangnge naseng dokter makkeda, wettunna ada alena pattampuki ro makkunraie untuk kawingi. Iya. Oh, iya. Jadi, alena bukan umumnya. Iya. Ko mattampu harangi makkunraie. Iya. Naikawingi, essa kawinna orowane kawingi. Iya. Coba nakko de to naipassa. Oh. Nah, iya. De to naipassa. Nah, yang kipassa, de nessa. De nessa. Oh. Ya, ada ke, sukku syara'na, kan? Akkawingnge de makan kawalina kagana tu kan. Iya. Oh, iya. Jadi, pakkutanana pertama dari Pak Subandi, mudah-mudahan kena paham. Kemudian, pakkutanana kedua, bagaimana pendapat yang mengatakan bahwa sah saja mengawini dua wanita bersaudara, tapi bagaimana kalau yang satunya ingin rujuk kembali dan bersedih? Bersedia. Oh, bersedia dimadu. Ya, bolehkah dilakukan hal itu? Iya. Oh, ya. Jadi, masalah ero denre, iya, hukumnya makkeda, de nawedding ipammadue tauwe mappadakkunrai. Iya. Tegas itu, engka, iya, lalenna ro, Akorang. Akorang narampe Puang Allah, iya, Ta'ala, makkeda, "Hurrimat alaikum ummahatukum," dan seterusnya ke belakang ada beberapa kelompok, iya, termasuk denre ki ayat 23 Suratun Nisa. Iya. Jadi pada Suratun Nisa ayat 23 ada itu dikatakan, "Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa banatul akhi," dan seterusnya. Nah, kemudian di dalam ayat Allah Ta'ala, "Wa akhawatukum." Iya. Ya, nennia anak daramu. Daramu. Ya, anak daramu, ya, sessureng, makkunrai, de nawedding. Iya. Nah, kemudian, sisena ro appammaruwe, nah, itu Puang Allah Ta'ala, ipammaruwe tauwe mappadakkunrai yang sama tu ro ayat ero. Iya. Nah, jadi narekko denre ro masalahna cedde engka tambahanna makkeda, iya, mungkin, ya, mungkin, iya, natellei seddi, inappa napujene ro seddi ro. Iya, iya. Napujene ro seddi. Nah, iya. Jadi narekko makkuro, de'na harang ya nikah nasaba narekko itellu tu makkunrai laleng eddana, berarti masih dalam keadaan beda tau pasenna. Iya. Dalam masalah agama tu. Iya. Ya, sebenarnya edda ro untuk dia, untuk dia mappikkiri, ya, sampai pada satu saat sebentar dia akan bisa kembali lah atau rujuk kembali. Iya, iya. Narekko de'pa naleppe eddana iyaro silessurenna, de'na wedding ipubene silessureng laingnge. Iya, iya. Umpama katakan saja, umpama Sitti. Contoh, iya, saja to. Iya. Engka makkunrai tella Becce. Becce. Ya. Iya. Napubene Becce. Iya. Natellai Becce. Pura natella ero, de'pa leppe eddana Becce, sebetulnya kawingi Sitti. Jadi, iya, naweddingi. Oh. Namuka ditenesse. Iya. Sebab engka harang maneng, engka anu harang. Hal harang. Lawani, lawani. Iya. Nah. Iya. Jadi narekko makkeda denre lo to mutiro seddi mappammaru mappadakkunrai, de nawedding. Jadi engka tu istilah Suratun Nisa ayat, iya, 23, makkeda de nawedding ipammarue makkunraie, sangadinna iya formasi illa ma qad salafa. Iya. Iya, formasi. Jadi, "Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa." Makkeda anre gurutta, "Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa," iyaro, makkacuei ri sesena hukum, asanna era'na ro, iya, ki hurrima alaikum ummahatukum. Iya. Jadi harang to iyaro, de nawedding, asanna ipubene ipammarue, iya, harangi ipammarue tauwe mappadakkunrai. Iya. Harang toi ipammarue tauwe sibawa inaurena. Iya, inaurena. Harang toi ipammarue tauwe sibawa indona. Oh, layao sibawa layase. de' nawedding. Oh, iya. Aga saba'na so, narekko umumna makkunrai ko mammarui, sipeddireng api. Umumna ya, umumna. Umumna ya. Umumna. Kecuali hal-hal. Kecuali pada hal-hal tertentu mungkin. Iya. Ero, nah, sedangkan bini Nabitta biasa tabrakan antara padahal Nabi na iye. Iya, Nabi ya. Ya. Padahal mereka kawin sibawa Nabi, kawin ki Nabitta tania unsur syahwat, tapi memang perintah pole ri Puang Allah Ta'ala. Nah, itu alasan. Kemudian yang kedua, engka hadis pole ki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedai, "La ta'ridna alayya banatikunna wala akhawatikunna." Napadangi benena Nabitta makkedai, "Aja muangngerangi ki ria." Iya. Anak makkunraimu nennia aja to maerangi to ria pada makkunraimu. Iya. Itu ada asbab wurudul hadis iyaro, pole ki saisanna ro bainena Nabitta. Nasaba iyaro riolo pangulutta sahabat e, iya, mancajiwi akkaceccengeng melo ikubenekki Nabitta. Nasaba barakka'na, barakka'na, iya. Barakka'na kada. Iya. Nigi-nigi tau pura gessa, sigessa Nabitta ri gongkana mateppe, iya, harangngi nanre api ranaka. Ini yang paling menarik tuh. Iya, iya. Itu mega melo. Mega melo. Sehingga engka makkunrai mangerangi alena ki Nabitta, kata beneka. Iya. Ki Nabitta de'sa natarimai. De'ga parenta Puang. Iya. Nah, inilah masalahnya tadi. Saisanna pole ki benena surona Puang Allah Ta'ala, nangerangi ro pada makkunrainna, melo toi kubene ki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya. Barakku Nabitta, nakubene rede makkunrainna, iya, untuk mala denre perlindungan pole ki api ranakana Puang Allah Ta'ala. Iya, iya. Jadi, ero bahasa mengalir ki idi miro riolo, makkeda biasa ro anti guru to pandita, biasa engka dua tellu benena. Iya. Nasaba ero ada barakka'na ri tau, makkeda, iya, pesanni barakka'na to pandita ya, pesan ko bene, ya. Namun dalam apa ro, de'na, de' mana nama kanja ga nama ya, barakka'na to pandita ya. Barakka'na semati wijanna pandita to matu ya, itulah. Jadi, sehingga ero to riolo, to riolo taro kecina, narekko tongka paddisseng agamana massuro anakna magatti natarima. Iya. Eko makku kede na mau maga ku kede gaga mau pajai. Ada kede musogi. De na pikkiri. Iya. Makkuniro ri sesena masalahna ro pakkutanana. Iya. De'na wedding ero ipammarui, harang hukumna ipammarui tauwe mappada makkunrai. Selessureng. Iya. Iya. Kemudian pertanyaan ketiga, engka pendapat makkeda, yakko meloki mabbene, idi buranewe perlu atau sanggupi makkaluri dapurengnge wekka pitu. Iya. Aga maksudna, pekkogi narekko umpamana engkana yewa sipoji, nanti apo nato masagena. Iya, iya. Iyakia untuk acara pernikahanna, iya, perkawinangnge engka mua. Ya. Weddingngi balanca. Polisi mappigau. Iya, iya, mappigau. Ya. Pekkogi penjelasanna gurutta. Jadi, masalah abbenengnge sibawa kaitanna, iya, appa bottingnge appigaukengnge, iyaro appigaukengnge tennia to, iyaro mancaji masalah. Iya. To? Iya, balanca. Tennia to iyaro balanca loki mappabbotting. Iya. Ipake mancaji masalah. Iya. Kia, iyaro ki agamata, engka ero persyaratan, iya, persyaratan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih, iyo, ibari waktu makkeda, iya, ikuni ko mappakui. Iya. Ya. Pama, kamu disebut pabbotting, kia, iya, engka werekkada to rioloe, iya, iya pamabbe narekko mulle mattemui dapurengnge wekka pitu. Wekka pitu. Pahangenna iyaro adaewe, iya, sanggukko penuhiwi kebutuhanna, iya, benemu, iya maneng-manenna. Iya. Baik, yeccu iyarega lahir dan batin. Iyaro istilah wekka pitu, kan, iya, pitu esso ki lalenna siminggue. Oh, iya, iya. Iya, pitu. Pitu esso, ya. Betul, mulle penuhi maneng kebutuhanna ro keluargamu, iya, ki lalenna siminggue. Apalagi siulengnge. Iya, kan siminggu nggak makan. Iya. Makan sih memang. Iya, iya. Nekia iyaro kebutuhatta ini kan ada tiga, iya, kebutuhan pokok itu. De'na dikira tungi. Iya. Pertama, makanan. Iya. Biasa sandang, pangan, dan papan. Iya. Sandang, pangan, dan papan. Iya. Iko iro yala anu kayak pakaian, Iya. anre, perumahan. Iya. Ya, papan ke perumahan. Iya. Jadi narekko ikaitkan iro denre makkeda sanggup pi la oroane balancai benena. Iya. Jadi aja mabbene ko de gaga mulle panre benena. Apalagi makkukue masoli de barang-barang. De BBM makkukue. Iya. Nah, kita kembali kepada dasar narenre hukumnya, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Iya, betul. Sininna kalloloe, kallolo lebih pau. Iya. Tapi mo iro dena kallolo. Iya. Nigi-nigi mampu pole riko tu mennang engka napunnai kemampuan. Iya. Mabbene, falyatazawwaj. Iya. Silakan Anda mabbene. Oh iya, karena naratu si wattutta. Oh iya, iya. Kuni kapal sebagai ke pole ri pertanyaanna alena Pak Subandi, niki engka mo pare penjelasan guru tadi manaratu. Iya. Insyaallah, pada kasaba, wenni mandappiringi, mubarak dulu tu pada mereka di sini Puang Allah Ta'ala, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan dan selamat makan sahur dan menjalankan ibadah puasa. Iya. Untuk hari yang ke-27. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.